Sagudayan nga ti surat ni Bea. Dear Cassie. Nasa M1 dagiti pasamak iti biyag ko kasin yung aglalo ken ayat. Tano labsak ti agsauket kaslaawanen ti serbik pay nga agbibiyag iti lubong. Nga lumabalin la kumakit kayat kumeten ti sumina iti dayto nga biyag. Taagasem kasin yung. Natulagin ti kasarmi ken ni Harold nga boyfriend ko. Ngay may di dumtengen day tangal daw kat bigla ket din ngay pakamuna nga saan na matuloy ti kasarmi. Nakalpasan ti makalawas ket nadamag ko laengen nga nangikasaren iti maysa nga hawayana. Kayat ko idin ti matay kasinyong. Ngem siguro ket talaga nga naikaritap no agbiagak pay ket ibatandak mama, ibatandak. Di nakparitan iti kayat ko haramidin. Kayat kundi matay. Ay, nasaan? Diyak ipalubo sa anak ko. Muntoy datagilet. Muntoy. Kayat kundi matay, nanang. Ay, saan nga may sa ti lalaki dito ilubong Bea anak ko? Ang nasakit mama. Nakasaksakit. Ay, maagasan ti anyaman nga sugat. Ket agmaw-maw to ti anyaman nga mariknam nga sakit anak ko. Ang apay, mama. Apay. Anya nga apay? Apay nga kasto ti napasamak king ka. Ngayon sukat na ka iti sabali nga babae, day nga Harold. Ay, ket gaputa saan nga naikari ni Harold da para king ka. Day talaeng ti sungbat na anak ko. Ang inipat-patig ko unay-unay ni Harold, mama. Ipatpatig ko unay-unay ni Harold. Ay, malipatam tumitlaing isuna anak ko. Istunan. Dumteng to ti sabali nga ayat iti pusom. Mamati ka kanya. Ang jakon kayat ti agayat pay, mama. Jakon kayat pay ti agbiag. Awate mo ti kinapudno anak ko. Pangaasim, sursurwe mo nalipaten ni Harold kit urayem ti lalaki nga naikari para king ka. Ang imawan ti pasol ko tapno mapasaman. Tapno mapasamak kanyak ti kastoy, mama. Awan ti amo kapasol ko. Ala, awan no awan. Ngem iso siguro ti naikari nga gasat mo. Kat pangaasim tadi mo ton ulitin pa nga gamdeng nga ketilen ti bulod mo nga biyag anak ko. Pangaasim ko, mama. Laglagi pa nga dakalabaso iti Diyos ti panggip mo. Laglagi pa mabinulod mo laing di biyag mo anak ko. Kat awan ti karbengam nga mangketel ka dayta. Diyos ko, api nga kasti tinagbali na gasat ko. Tilaing Diyos ti makaikadeng no inton ka ano nga ipulang mo dayta nga bulod mo abiyag ko anak. Biyag mo anak ko. Kat tilaing Diyos mo ti makasungbat ka dayta nga saludsud mo. No api nga kasta tinagbalin nga gasat mo. Angin patsik anak. Nga no addaman napukaw mo iti biyag mo. Ket addamat itid ni Apo Diyos nga kasukat na nga napinpintas pangim iti napukaw mo. Manang Bea. Api nga di mo sungbatan ti tumatawag iti cellphone mo. Uy, Manang. Ha? Ace. Ring-aring tay cellphone mo, naminduan, di mo met sinungbatan. Nakadayuman nga min ti turong dagiti matamon. Awan met ti uray nga tawag, ading ko. Iso nga baybayam latan. Kumusta ti panagbasam? Awan ti problema iti panagbasak, Manang. Tanapas nekak. Adang amin inspirasyon kon, Manang. Inspirasyon? Wen, da kayo ken ni mama ti inspirasyon ko. Kenje girlfriend ko. Anya? Adan girlfriend mo? Wen, Manang. Saan ka ibagami ken ni mama nga saan ka pa ilang makinobnobya? Nga agturbos ka pa nga umuna. Di met isuti ko namin king ka. Ay, sorry, Manang. Ngim, awan ti pagdanagan nyo, ta saan mo't nga madadahil ti panagadal ko. Kaya maamok to kada kayo ni Queenie inton kasangay ko. Ulit tadandani ti birthday kon, Manang. Ket patsek, nga si aawat kay to ken ni mama king kuana. Ngamin ket nasayaat ni Queenie. Ken ipatpategnak unay-unay, Manang.
nga rod ti birthday party wala patagkasangay ni ading ko nga Ace. Ket dimteng met ngagpaiso tay nobya na nga ni Queenie. Nga kadwa na nga lalaki nga medyo natataingan nga ni Queenie. Nga naamuak nga isugayam daytoy ti amana. Kadwa ni Queenie ti amana nga may imatendar iti birthday party ni Ace. Segun gani Ace ket kayat kanumet ni Queenie ngayam ammo ti amana kada kami kay ni mama. Kayat da kano nga makapagsisininged kami. Alakit seryoso dan samag na talaga digituin ko namin. Ni mama ti imo na nga kinasarita ti ama ni Queenie. Ket idi madama sa sarita da mama ken ti ama ni Queenie. Inyam amumet ni Ace kanyak ti nobya na. Napintas ka Queenie. Bagay kayo kini ading ko nga Ace. Ay, thank you manang. Angim napinpintas kang himiti siya. Ken adam amok nga da kayo met ti agbagay. Ha? Anya ti kahit mo kasawen. Adam amok nga maibagay ken ka manang Beya. Awanin ti panunot ko ti kasta ading ko. Jakon kayat pa ti agayat kalpasan ti napasamak kanyak. Kalpasan nga inagaw da ken ka ti nobyo manang. Apayam mo. Nilakit Ace ti nang imbaga ken ka. Loko day cheng ubing in maritas nakgayam ken kan. Saan mat manang? Saan nga pabasulin ni Ace? Pinilit ko lang nga minisunay dita maibaga na kanyak ti napasamak ken ka. Naibaga na nga napaay ka kiniayat. Di amo kay dikit namin pinsanin nga awan da niti dati nga nobya na. Agasim, Queenie. Natulagin ti kasarmi. Biglalatan nga saan nga simipot. Ibaga na nga saan nga matuloy ti kasarmi. Kalpasan laing ti makalawas. Si Mang Ped dati hawayana nga ex na. Ket iso dati nagkasar. Allah. Nagloko met dahil nga lalakin. Supay saan lang may sa ti lalaki dito yung lubong manang. Kasti ko na ken ka itay. Adam amok nga mas bagay ken ka. Asino ko mamit ading ko. Basta, ma'am amom to metlaeng. Ket kahit nga unahan ti diktar ti gasat ken panawen ken ka. Malay mo manang. Agsabat to ti dalan nyo ti lalaking ibagbagat nga bagay ken ka ket dakay to ti agkagasat. Di tay laam mo. Baka ita nga rabi nga agsabat ti dalan nyo manang. Ha? Anya ti kahit mo. Wait lang manang. Paypayapaya na gayam ni Ace. Inakpay lang iti ayan na. Baliwan tanto ti agsarita madamdama manang. Sige ading ko. Nice meeting you. Nagbali na burbur siya kanyak, timbaga ni Queenie kasin yung adda kano amuna nga bagay kanyak. Di na matibaga no asin no. Nakunana, di tayo laam mo. Baka itangarabi ka no ket agsabat ti dalan mi kasin. Madamdama pa'y ket inyam amumeten ni Ace ti ama ti nobya na. Iso detoy ni Manong Joseph. Nakagasgasat dahito yung arabi. Di pa nagkasangay ti kabsat mo. Tanam ang muka, Beya. Tito? Ha? Tito? Manong ko namlatan wenno kuya. Wenno Joseph ko namlatan. Basta saan nga tito ti awag mo kanyak, Beya? Ha? Sorry ngem. Kas lang rumbeng laing nga tito ti awag ko ken ka tito ta. Ay gaputa syak ti ama ni Queenie nga kayan ayat ni Ace nga kabsat mo. Iso nga tito meten ti awag mo kanya kasta kadi. Wen ken ay ket sa anak mo't nga uncle, sa anak mo't nga tito nga agpepeso. Sa anak mo't nga uliteg. Saan ta mo't nga agkapkapin saan ta nga agkadkadara Beya. Iso nga saan ka nga obligado nga mangawag kanyak iti tito porket adda relasyon ti anak ko ken ti kabsat mo.
Manong ko namlatan no maalangan ka nga mangawag kanyak iti Joseph laeng. Ala ukit kanya kung ti Manong Joseph nga awag mo kanya. Sige no iso ti kayat mo Manong Joseph. Adaman la saludsudek. Beya, anya ka di tayo siya Manong Joseph. Para ken ka, agbagay ka di matlaing ti kabsat mo ken ti anak ko nga ni Queenie. Ha? Pasensya ka na no nasaludsud ko ken ka. Kit no si kati damagik Manong Joseph. Kayat yu ka di ti kabsat ko para iti anak yu nga ni Queenie. Ay kitwa na. Butong-buto ak iti ikabsat mo ni Ace. Nasaya at iso na nga ubing. Patsek nga na pudno ti panagayat na iti anak ko. Nasaya at no kasta Manong Joseph. No siyak met ti saludsudem ket makita ko nga agbagay da nga dua. No pay nabiit pa nga namamok yan nakasaritak ni Queenie. Patsek nga na pudno met ti panagayat na kini Ace nga kamsat ko. Ay, pudno nga talaga Makita mo't ka talaga nga agpinpinatigda saan ka di. Wen nga rod Manong Joseph. Bayat nga matmatang ka, Beya. Pudno gayam ti ko na ni Queenie. Ha? Anya ti kayo yung asawen? Anya ti pudno nga ko na ni Queenie nga ko na Manong Joseph? Pudno ti ko na. Nga agbagay ta ka no. Anya? Kit agbagay da Ace ni Queenie. Agbagay tamit. Naibaga ni Queenie kanya ka-single ka kano. Balo akmet. Anya? Agang angaw ka saan agang angaw? Sika, siyak ti bagay nga agkatuluyan. Kadamot Ace ken Queenie ti agkatuluyan. Sumarsarunudan to kadata. Naangaw kamit Manong Joseph. Itatalanga agam langak ka diti agang angaw, Beya? Ha? Seryoso Nabayagan nga balo Saan akmet unay nga lakay ta? 15 titaweng ko, di na si kugwak day di mama ni Queenie. Ket sika, kuna ni Queenie, 8 ataweng ka no tigidyat yo, kini Ace nga kabsat mo. Kaya nasawen data, manulang ataweng matigidyat ta, saan ka di? Manong Joseph. Ala, di ka bigbiglaen, Beya. Ngayon kaya't ko lang ipakaamukin ka, nga nabayagin nga agburbirok dati pusok, iti babae nga pagpitikan naman Ha? Nabayagin nga agbirbirok wak, iti babae nga ayatek manen. Ket patsek nga nabirok akon, itang harabi Manong Joseph? Sapay ko tadi nagtupawilan no agari makkeng kabeya. Tapat check nga wamit ti dakis na. Pudno ti ko na ni Manong Joseph kasin yung saan mat kalakay ti langana. Kinagpaisuan na no siguro maarwatan lang ang nalaing kita. Kaslag kasadar kami, kaslag katawinan kami laeng. Ubing pa Nasigon keng kuha na kat ubing ka nung na, hindi nasikugan na dahil di mama ni Queenie. Impay-pay sungarod ni Manong Joseph, ti kuna na nga agarem kanyak kasin yung asinwak kuma, tapno pawilak isuna. Day di karik iti bagik, adjakon kayat pa iti agayat iti sabali ket saan ko nga natungpal kasin yung tabayat ti panangarem kanyak ni Manong Joseph ininot nga nalukatan ti puso. Ininot nga nalukatan ni Manong Joseph ti nakakandado idin nga puso. Ket mariknak kasin yung nga agayatak manen. Angim, gaputa nagkapobya ak idi. Kasla kabuteng kumanen nga maulit day di mo na nga napasamak kanyak. Nga agayatak manen, kalpasan na kit adda manen mangagaw iti lalaki nga ipatpateg ko. Baka jak to kayan ti sakit na. Baka nasaksakit to manen kasin yung. Baka ipaypaisok ton weno. Baka maaramid konton ti day di panggep ko nga mangketel iti bulod ko abiyag.
Asino ko mga rod, tinam na maim nga mga agaw kini Joseph kas pagarigan anak ko. Anya ti amok mama. Amang ano adan tumet bigla nga babae nga dumteng ket ison tumet ti kasar na imbes nga siya. Baka aramidin ng tumet tinaramid day di harod kanya. Asino ko ma? Ay pacheck nga awan ti mga agaw king kwa na anak ko. Pacheck nga saan nga mapasamag da ita. Apaymet nga na ibagayo ti kasta mama. Eh, ket sa bali mo't ni Joseph sa bali jay nga Harold. Ta ni Joseph, balo isuna. Adda anak na. Nga ti anak na, kayan ayat mo't ti kabsat mo. Akit, kan man ti balasang nga umagaw ti maysa nga lalaki, numaysa dayto nga balo. Oh, kumaano baro ni Joseph nga awan ti putot na. Mama, no lakit dinaragsak ka kini Joseph balasang ko, awan mo ti dakes nga panagkunak. Nawaya kayo nga dua. Kaya't nakamot ni Queenie nga para kinipapang na. So ape pala, anyat problema. Oh, ape nga pawilam tapusom nga agayat manen. Uwi na mama. Kaya't yu ni Joseph para kanyak. Kaya't met ni Queenie. Kaya't nakmet ni Queenie para kinipapa na. Anyat problema. Di pa nga amo ni Ace mama. Anya? Di pa amo ni Ace. Saan pa nga mama? Lakit ipakaamo yung amin Awang mati makitak nga rason. Tapno no di kayat ni ading mga da kayo iti amat inubyan na ti agkatuluyan. Nasayaat mo't tapno isudan tumutten kini Queenie ti agkatuluyan. Iso nga, saan mo nga pawilan ti pusom anak ko? Hello? Okay lang kadiking ka ading ko? Nakiktutak lang manang. Jakmat namnamain nga. Da kayo gayam kini Tito Joseph. Saan ko pa yung inaklo ni Suna? Agar-arin pa ila kanyak. Ang imbagam kanyak kaya't mo nga aklunen. Kaya't mo damagin kanyak. No okay ka di kanyak. Nga ti agbalin nga sumaro ng anubyom. Kaya't ti ama tinobyak. Kasta ka di manang? Kaslakas jay ading ko. Siyempre ibagak metlaking ka amangan no saan mo akayat. Awan mo ti problema manang. Kayatang kay lagi di kin Tito Joseph. Awan ti problema kanya. Go! Awan ti danag manang. Agyaman ading ko Alakit good luck nga rod amanang. Kastamit kada kay ken Queenie. Good luck met kada kayo. Uwen manang awan ti pagdanagam. Okay kami ni Queenie. Awan met tinaka na problema mi. Nasayat no kasta. So, go manang. No talaga nga ipatpatig mo ni Tito Joseph. Aklunem matidakis na. Padamot ka na waya. Balo mat isuna. Single ka met. Isungawan ti makita ka problema manang. Agyaman na. Ace. Gabuta awan met ti problema iti partido kasinyong numanaklunek ni Joseph. Nga ama, tinobya ni Ace kakabsat ko. Inaklon ko nga ro di suna kasinyong. Kastaunay ti ragsak ni Joseph. Kastaunay met ti ragsak ko kasinyong. Tasibod idi inaklon ko isuna di adan relasyon mi. Kanayon nakaparparag sa akin. Kanayon na nga ited ti attention kanyak, attention na. Kanayon na nga ited ti oras na. Natunggal na waya kami, rumwar kami, tapno ag-date kami mga nitirwar, kami agpasyar. Namin pinsan nga nalipatak, day dinaudi nga ayat ko kasinyong. Nalipatak ko ni Harold, ket ni Joseph laengen ti agtartaray iti puso ken panunot ko. Masansan ni din nga rumwar kami. Kaya di, siguro may kalima, may ina mo na may kapito nga panagruwar mi, panag-date mi kasinyo. Nga da kami iti may isang restaurant. Mas dawak light, nakigtutak iti tatayruwar na iti bulsa na kasin.
kaslamok ti mapasama ken, Joseph. Gapo ka dita nakitam dati kahon nga tinaglaon ket sing-sing. Nagparinto may ngakbeya. Wala, nakababay na to tao. Okay lang, awan ti problema. Beya, ipatpateg ka unay-unay, amom dayta. Joseph, nabayagin nga inururay ko nga dumteng dito nga panawin. Siguro, ni Apo Diyos ti, nang ipaay kayong kay tibiyag ko. Na, inikanak ti, nananay nga, panaganon stop no, mauray ko ti, babae nga naikari para kanya. Joseph, Beya, kaya't kung itiag na nayon, ititong palbiyag ko. Ket sikati babae, nga ipateg ko. Joseph, Beya, I wanna spend the rest of my life with you. Joseph, will you marry me? Beya, sana ka nga ibabain dito yung sipsiputan da dagati tao. Sipsiputan da ko. Awan ti pagdanagam. So anya ti sumbat mo? Maragsa ka laglaing. Ay, agsangit kami ten, Beya. So, sorry Ada ka din palagip ko keng ka nga. Madi nga lagip mo. Saan? Nakanagsakak, Joseph. No, kasta? Yes. When? Yes, Joseph. I will marry you. Agyamanak, Beya. Agyamanak, I love you. I love you so much. I love you so much too, Joseph. Gasta unay tiragsak mi kini Joseph kaday di nga kanito kasin yung nga di mi pa inibibos dati kanen min. Excited la unay ni Joseph. Ket inyarasaas na kanyak nga isapsapa mi kanon ti panag-honeymoon mi. Madi kanon makaurura yan. Ket siyakmet. Simuro takmet keng kuana edi taawisen nak nga rumuar kami niti restaurant ket ing kami kanon iti pribado nga lugar. Amok lata idin no anya ti kayat nasawen ken sa dinno ti kayat nga papanan mi ni Joseph kasinyo. Jakli baken nga excited akmet kaday di nga gundaway. Nga putay patpateg ko unay-unay ni Joseph. Ket gaputa nakasagalan nga mangikasar kanya, gaputa nagpropose iti kasar kanya, ket ingked den kumeten nga ipaay kun ti amin ko keng kuana. Adda kami iti uneg ti siled iti maysa nga hotel kasin yung iti nagkari manen ni Joseph kanya. Di kanto pulos agbabawi nga nangaklon ti panagayat ko keng ka, Beya. Hindi kanto pulos agbabawi. Ngay manugot nga agkasarta. Ngay ikasar ka, ikasar na. Sabi ko ma, Joseph. Ikarik keng ka nga di kanto pulos baybayan. Nga awan ti hasinuman nga makalapid ti panagayat ta. Awan to ti agbaling nga parikot ta. Gapot tinulong tanto ang yaman nga parikot na dumding. Awan to tis asin no man nga makapagsina kadata. Nilaing patay. Joseph. Oh, Beya. Can I kiss you? Yes. Yes, Joseph. Oh. Beya. Joseph. You made me the happiest man in the world.
And you made me the happiest woman in the world, Joseph. Agpapasta nga ro titiragsak. Yes, Joseph. Yes. Mala pelikula ti eksena mi di kasinyong gaputa iti hotel nga napanan mi nga nag-check-inan kat adamet iti madamang nga may patpotokwar nga music. Nga sinabayan ti asog kinareng-eng mi kasinyong anyan nga nagmayat nga denggen. Nagmayat nga denggen na musika. Amin nga uni ti panangikat ti pagan-anay mi. Kat maibagay launa iti music. Nga may patpatukar iti unek ti siled. Amin nga nauneg nga angis mi. Agkukumpas amin dagita. Kat nagnayad nga dingdenggen na musika kaasinyo. Amin nga panagresiris dagiti bagimi panagraip ti kudil mi. Joseph. Bea. Kat bayat ngag-ag ka na tinaduma-duma nga pasit ti bagi. Adamet nga rumugso ti riknak. Nagmayat na dingdinggen. Bayat nga amalan na dagiti aday ti rabaw dagiti mansanas ko. Saktong-sakto iti beat ti music nga may patpatukar iti unek ti siled kita. Amin nga panagunit ti bedsheet ken ti pungan tunggal agalos usak kaput imnas nga marikrik na. Kaslasaan nga agbalikas dagita nga uni, dagita nga sound, dagita nga timek ni. Ngayon nagtitipon dakit makabuo da iti nakangay-ngayed nga musika iti lapayag mi. Pura lang tumalyaw di kaabay ko. Joseph, amin nga panang pungot ko ti buok na, ken panang pungot ko ti bukod ko nga buok. Dapay uni na. Nagmayat nga dingdinggen. Sana sipat-sipaten ti patong ko. Are you happy? Yes. I'm so happy, Joseph. You want more? Yes. Yes, please. Okay.
Saan ngayon sardeng ni Joseph tinang romansa kanya agingga nga Jack narnek kasinyo. Okay? Yes. Okay. Oh. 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 Gaputa. Kasta una iti panang paragsak na kanya, babayan ti panang romansa na. Sino papakak met kasinyo. Pinagdatak met ni Joseph ket siyak met ti simoblat nga ng romansa keng kuana. Oh, sabali met ten nga klase ti musika, tinaproduce mi, tinabukel mi. Gaputa siya kundi mang romansa ken ni Joseph. Nagbaliw ti musika. Oh, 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 Bea, oh, oh, Bea, ah, oh, Kaya di tamarnek met ni Joseph kasinyo ket dituyen nga namin pinsan nga pinagmaymay sa amin dagiti pagimi. Sakbay ti amin. Ikarik manin keng ka. Di kanto pulos baybayan. Kinagyaman Bea. Agyaman iti panagayat mo kanyag. Agyaman met Joseph. Rapamangkan. Sige. Anyaman di ba pasamak? Nakasaganak nga, mangsungbat. Urayin to no bigat, nakasaganak nga may kasarking kan. No agbungan tuman, dahil tinapasamak ka tata. Ikasar ka nga, ikasar. Awan di pagdanagam. Okay. I trust you, Joseph. Oh, I love you. I love you too. I love you, Bea. I love you too, Joseph. Agpadpada kami nga naitayok itiyuyeng ni ragsak kaday di nga gundaway kasinyo. Nakalalaing ni Joseph. May gidyat ko launay kadagiti imuno na nga lalaki ti piyad ko. Natulag nga roden ti kasarmi kasinyong ito no nagtulagan mi nga iti umay nga tawen. Kaya't mi nga iti bulan, iti Marso, iti sumaruno nga tawen, iti panagkasarmi. Ngay son tumeten, iti panagturpos, the ace keni Queenie iti kolehyo. Naglabas ti panawen kasinyong awan met tinakana nga parikot nga dimdimteng kada kami keni Joseph. Saan nga nagbaliw ni Joseph, no pay namin adunadaras nga impaay ko ti amin ko ti kinababahay keng kuana. Lalo nga nariknak ti panagayat na kastamet the Queenie kini Ace nga awan met idi ti dimdim nga parikot da. Nga may di agangay kasinyong agipulong met kanya ko ni Queenie nga masansan kanon nga agapa da kini Ace. Apay, nagapa kayo. Diyak man amo kini Ace manang nagbalin metin nga seloso. Apay ngamin aya. Apay na ko naman seloso. Ada ka di pagselselosan, ada ka di kararim king ka. Awan met manang. Awan met kararim kanya kung sipod idi amon ti tao, amon ti kaadwan nga nobyo ko ni Ace, ngim apay nga rin ngagselos. Asin pagselosan na. Kit ti classmate ko manang nga kadwak iti project mi, kagroup work. Di na kiti kayatin nga, ada kaduak nga lalaki. Anya? Kiti ko na nga,
dapat kanu pa na ibabae ti kaduhag. Ang imsaan met nga da kami ti agpilit ti kaduhag ti kagrupo mi, no di ket ti maestra mi. Ay, naglukon. Baka met kami no, adda pa nagkurso na dalaking ka, dahil nga kagrupo. Awan met manang. Ang gwapo ka di. Wen, gwapo. Ang saan ko met nga, saan ko met nga kursunada. Manang, sa anak met nga ag-crush iti sa bali nga lalaki, sipo di nagayam kami kini Ace. Agdeta ti bagam ken kuana. Ang hindi namet maawatan manang. Agpungtot apaen nakmet. Api kanu nga kan kanunungag, dati classmate ko nga lalaki. Api kanu nga, kaya't ko nga kagrupo isuna. Ay, nagloko day chahin. Baam ta kasaritak to isuna. Kasarita man manang kit apaen nakmet din. Nagbali met din ni Ace. Saan met ka kasta isuna idi? Ala awan ti pagdanagam. Kasaritak to isuna into nagkita kami. Kinasaritak nga rod ni Ace idi ta sumang petiti balay mi kasin yung ngami supay ti makaungit. Aping nga pakialamam ti panang tratar ko iti nubyak manang. Joseph? Aping nga kasat saong kita saan kami nga bibibiyangan. Anya? Bibibiyangan ka dito relasyon nyo kini Tito Joseph? Saan, di ba? Uwi na niyo. Nagipulong ka ni Queenie. Pulongera nga talaga di dyan. Ala, imbaga na. Imbaga na ka di king nga. Ada sa bali nga lalaki na. Anya din magbagam. Awan ti sa bali nga lalaki ni Queenie. Kita ape nga ron. Ape nga ron nga kuyog na di dyan nga classmate na nga lalaki. Nga imbaga nga adaywan na. Di naman adaywan. Uwi na takagrupo na. Iti project da. Ape nga di mo maawatan. Kan ape nga pagselosam. Awang ka di talek mo kini Queenie. Nga day tatalek manan. No talaga nga ipatpategnak. Tungpalin na ati kayat ko. Anya? Kat ibaga nga adaywan na di dyan nga lalaki. Adaywan na. Api nga di na maadaywan. Kursunada na, gapot agwapo? Gapot agwapo ng imsyak? Ala, sabsabali ka nga talagan, Ace. Uray asin no pa nga kagawapuan, no ipatpateg na ka ni Queenie, si kantulat kagawapuan para king kuana. Insecure ka na siguro. Saan ka insecure? Ace, day talaga banag pag-apaan nyo, ading ko. Ano nga day talaga banag? Di mo maawatan. Saan mo maawatan, tas saan nga sikat lalaki. Api ni Titong Joseph, awan mo silosan na. Kasabali isuna Sabali ak. Sabali kayo, sabali kami kini Queenie. Uy, Ace, agsubli ka dito, oy. Ace, kasasarita ka ba lang, Ace? Bagbaga ak, isuna ngem isumet ti tumangsit kasin yung aging nga masansan meten nga gipulong kanyag ni Queenie nga kanayon kanong apaen ti ading ko isuna. Mapan na kano pa yun, karyaren dati classmate na nga lalaki, aritin na kano nga mangibabain kano meten ni Ace. Nga sobrang ti kinaseloso ti kabsat ko kasin nyo. Nga kunangarod ni Queenie kinaawan talek. Aramidin na kanyak manang. No talaga nga ipudpud, napudno nga. No talaga nga napudot pa nagayat na kanyak. Agtalik ko makanyak. Awan may timpakpakita ka madiking ko ano manang tapno no. Agatap kanyak, tapno dinakpagtalkan. Inaramid ko ti aminin manang yung mapunpunuhan ako. Ading ko, ananusam pasensya ka na siya kung ti dumawat ti pamakawan para kini Ace. Gimanang, kurang naladangran na kun. Ibabain na kadagiti kakaeskwilaang. Dagiti kayim ko. Baam ta ulitik to maning bagbagaan. Angin, panagkunak manang saanin nga dumalan pa iti pamagbagam king kuana. Pero sakto pa nga nobya na kit dinakpay patpat siya, dinakpay dingdinggin. I'm sorry, ading ko. Jack amo na api nga biglamit nga nagbaling nga kastan ni Ace. Mana, pasensya ka no. No. Anya. Pasensya no. No mapuno anak kini Ace kit. Isinak laki di isunan ta Jack kayat nga kasti nga kanayon ti relasyon mi. Ha? Isinam ni Ace? Uwin mana.
Ada apay. Manang pasensya. Yung talaga nga mapunpunwa na kung kengkuana. Saan nga nagbaliw ni Ace kanya na kini Queenie kasinyong aging nga napunuanen ni Queenie ket insinanan ni Ace. Ang hindi makadakas nagipulong manen ni Queenie kanya ket kunana nga isina na kanu ni Ace ngem saan nga kanu kayat ni Ace. Nga kunana kuna kanu ti kabsat ko keng kuana ket ala padasim nga isinanak. Pag sinaek met ni daddy ni papang mo ken ni manang ko. Anya, imbaga nagkasta. Wen manang, pinangta, nagpangtang ano. No kano agsina kami ket arami din na kano met ti amin tapno no agsina kayo ken ni papa. Aping iramraman na kami. Diyos ko, anyat mapaspasama kiti kapsat ko. Pinadas ko manay na kinasarita ni Joseph kasi yung baring no dumalan ti pang magbagak keng kuwana ko na. Ang empty ko na no managsina ka da kini Queenie. Agsina kami kanumet kini papang na. Papi ko mga patita kami kitagsina. Kit talaga. Kaya't mo palang harot ti makiasawa. Iti ama, ti ex ko. Nga nangisina kanyak, manang. Kit manang, kit... Aping amin nga agsina kayo kunakman. Kit nakasaysayaat ni Queenie ading ko. Apay. Kit... Ala, inka agsori king kuana. Tapno awan ti problema. Tapno di kami met ag problema kini Joseph. May ramraman kami kini Tito Ma Joseph. Ikagpakawan. Aramidem ti amin tapno no agsinubyanan kayo kini Queenie. Tapno saan na kang isina ading ko. Alan agbaliw ka namin ikatim ngamin deta nga galad mo nga seloso kalaunay. Kaya't mo nga agsinubyanan kami. Di met si kami smut nang ibaga kanyak nga ilipas ko pelat panagbasak sa akto makinobya. Apeng nga nga di mo kahit agsina kami ken Queenie. Mabuteng ka ngamin ket di mo kahit nga patida kayo ken Tito Joseph ket agsina. Kita apeng ngamin nga iramraman da kami ay talaga nga perfect ti relasyon nyo no isinanak ni Queenie ko na. Saya atin nga di tratar mo ken ni Queenie ikatim deta nga ugalim. Respetarim isuna ken ipatig mo itinapod no saan mo nga bekkelen. Saan mo nga api ko mga dakay ti mangisuro kanyak no kasanok nga trataren ti nobyak. Isursuro ka kadi, ti panang tratar mo, itinobyong, manang. Diyos ko, Joseph. Panawang ka ditan. Dahil ito iti problema kasi nyong jak amo no na tapas pasamak iti kabsat ko ta nagbalin meten nga seloso kas laawan ti respeto na ni ti babae. Jak amo no anyat nang trigger keng kuhana tapno agbalin nga kasjay. Katda kami kini Joseph may ramraman pa yun. Di ka saritak ni Queenie okay lang ken kuhana nga uri nagsinada kini Joseph kini Ace ket saan nga lapedan ti ayan-ayat mi ti relasyon mi kini papa na. Ang ti problema ket ti kabsat ko. Ngano saan nga no agsinada nga maminpinsan kini Queenie nasken kanu nga makisina akmet kini Joseph. Rumbeng ka di nga isina kaputa nagsinadan iti anak ni Joseph kini Queenie. Agsina kami meten kini Joseph. Bala ka dandakman kasi no kasanok nga kasarita ti kabsat ko. Anya taramidek tapno no malawlawagan ti panunot na. Nga maditi araramidan na kasjay. Na pride unay. Gaputa saan nga ti kayat na ti matungpal nga adaywan ni Queenie di ti lalaki nga classmate na or ka group 1 na iti project na.
Gaputa di matungpal ni Queenie, kayat ni Joseph. Nga babae lang, nga panay babae lang, tikadkadwana. Kasi mo din di nagbaling nga tratar na kinkuhana. Anya ti aramidek kasi nyong, anyat aramiden mi. Jakmat kayat nga maapektaran ti relasyon mi kini Joseph. Jakmat ipalubos Angim sagbay nga maladaw ti amin nga madadael ti relasyon mi nga agkabsat. Anya ka di ti kasasayaatan nga solusyon na. Tapno no, maurnos ti amin. Dahil ti nga ron ti parikot ko iti biyag kasi nyo nga kahit apabalakadan kada kayo. Kadagiti makarelate nga seloso. Apay, anya ka dit mang tig-trigger kada kayo tap nagbaling kay nga seloso. Sika kasi nyo, seloso ka kadimit laeng. Madamdama song batak to dayta. Iyo na akong diagyaman, kadagiti makaitit ti balakad, kadagyaman akmet keng kakasin ti anos mo nga nangiornos, nangibasa, kinangi drama, ito ipakasaritaan ti parikot ng bigyan. More power to your program, ket sapi ko matadamit na ibatik nga adal, ken ulidan ti biyag. Kadagiti padak ang nagbuya. Tuyag problema, beya, iti season Pangasinan.